Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, silo ngo dékang town kumanam lockdown sok légang, silo ngo town gíye, odokké ngo gíye, dara bí, silo dara okai ko rem dagé, bísing gíye, ngosing gíye, ngokin kam dung. Camera sok bostu répénam dung ré. Oh, no, Lakhimpur gíye? Lakhimpur yampo gíye, édék légang. Okkokom lagi raksin, aru galuk gasong répénam dung, édém dung ré. Moi ngulu taga MP la problem, dékko problem no, édék lagi betto mana. Supak ngulu kanya town gíye, okkokom kaya daksin tongkan dulu ya. So, kalo toka video sém. Mask gíla okko namdém, helmet gíla gígum okko ma gígum ma. La, nasang gíla. Bah. Dék ikabong, lockdown sok légang town pé híng kumanam. Émpi gíla silo longo sajjoko domung nadak. Podong wama iyébon, rengkuri hin bommang. Podong wama lo basi yébong silo. Oke lanam kangkítoka. Longko accha okko ongkang oku. Polok kiri long kangkítoka kampo kampo langam dak sinam nekri ngol lagila. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो kangkítoka, podo sém ngolum town sok pípoto émna marém pé ka bolik tosin town sok pídan tonem. Supak sé podo sém jingsum ngolum mittu pa moiko. Atrin supak é. Okola jirai po lagi. Kangkítoka podo sém kap gere gere raksin. Ngolu ajok jesuto baru, émdakom samjari majot bung ruksi am ngolu podo sém. Appíng atrin supak danye. Odokké gílum kangkítoka. Ajjoné oying oying dukan ko dunggai. Kap podo sé jingar dan atrin appíng lém. Nolum zoom na dekhai bidung kangkítoka. Podo masuk ko bong, supak ngolu ako bisai bong. Jadi, sabi dokolang uson. पकड़ो उसको। Supak, ayo poi, not puto. Oh, glass aja lupak. Podongé, podongé. Kangkítoka réngama town sém, segi bona Sibsagar town dé. Oka lockdown namot sé okkoné, okkono le bondo. Social distance mani no. Lockdown mani maka. Tu gari tani, tani gari. Appíng bona kangkítoka. Okol kam ni rangé? Ngo shopping to kita guys. IDBI. Ngokké mane bidi boika rokké segra akoi, aru ngokké mesiri ebong, aru kila joma kol kita akoi. So, oboka hupak. Ek tek so mesiri, ek tek so hupak upai ko. So, hupak ronjura kam nu, atung ekol game dak. Abuga duk mini hupak, ngokké kam kama hupak. Dugo kam hupak, hupak geko ngolu. Silo boka trema esa. Lomna boka je nak kam. Ngokké lomna boka mane ek tek so mesiri mane. Okko kam? Okko mane sekpat dém mesi okko lage. Acha, acha. To, awan sém kato, lockdown do kom gari choli gelo. Kai, gorom hin ola, obostha kamo. Gayo. Camera দোকান এইপিনে আছে নেকি? হা? কেমেৰা দোকান এইপিনে আছে নেকি? অ। Supak camera dukan dok gídung. Aru nolum ajjoko tongkan bipa, ngoluk Sibsagar sé lockdown kapil lusin, lockdown namote lockdown, gari gura appíng solil dung, khali mask gege tol dagang dagun appíng. Upai kama. Nikon ne Canon? Ronjura camera appíng ékol kang. So, ngolu garung. Sibsagar Nikon. Appíng camera mobile para. Nikon camera. আচ্ছা, camera যে, Sony. Canon camera যে 200 D. দামী দামী mobile লব। দামী দামী camera লব। Oh, tarang lamai pé. Wah, dadak manam camera appíng patomang. Supak okolok makum lagi koson. Sehetu kamang émdak. Aru Sibsagar sok dukan nakku nago ebona. Toka so kangi toka. Ako purung urung kubang ako. Ini nang gitu. Podong orage komsin, nolum ajjoko ngoluk Sivasagar hok, Sivadol sém dekhai pona madung. Kangki toka ili, bondra jukoi. Andaku hin anchok dekhai diye pona nolu. Kangki toka. Longko Sivasagar so, keijonman ko corona positive pato. Arek karon sé, dol sém okoi containment elaka motak, lala motak kangki toka nolu. Oko supak ngolu gala masin, lockdown so khuli pun nolu ajjoko dekhai di. Oka supak ngolu soru ajjoko hewai dang lato pen. Oka supak ngolu one dang camera dukan ogge. Ato ngo gutei jupak dan kang. Olo camera dukan olo okoi patoma, appíng nem patoma, supak. Bele kon okoi camera dukan gutak. Sohin patoma. Niko, niko, niko. Kaben. Pama itu. Sibsagar mane lockdown sokkan ekdom appíng store do kama. Ba appíng nemi ngono nunggu. Ka doros ko lagi. Kaben kana. Kinku mo kape isi. Mago pai. Podongos borbad danto. Kuba tinibar ka gangga lanamo. Podong otul lage, supak podong onga sugangku. Oke. Sé leteku, oke, sé ponior. Ponior ngolu ajjoko ragel dolidung, sém mane dokumang ngai. So silo dokadung ayu doku mulira. Ngoluk dolung kilo pama je sambulum, okol kedi sedi ada mo bulum paran. Sé ponior sonior dum pama toni kila ragel dolung. Sé leteku sé ponior. Sob dopo bandung. Sémpé yumuk ko lage. Yumuk kela mupa nama orang tu. Mane yumuk lagi tira. Arugam pé minum. Arugam sé yumuk getola sé kaddang man. Taruh pirung ko. Sé kata lagi dama ko kangkubung. Supak sambung. Kata. Camera dukan magela, camera jok bostu ngam rapa lagi. Ngolu appíng ékol gídak, sé Baba Market ekdom last ké dukan do. Ngor ang, Mising aru re, Lakhimpur game nakku. Anto nang appíng lak. Ngokké sengke ulai daku. Sili kato jupak dan kan, letrek, letrek apa sih letrek kan. Sé long pant rota kato. Aira eman appíng comment bikitoka. Mili dung. Moja. Mising aru bag appíng roto ne. Sokki ko. 3000 roto appíng. Mo offer bitak de chosma sém. Hey, okay, okay. না, না, না। নহ'ব। চলো, thank you. Bye bye. আপোনাৰ এই দোকানৰ ডেটাটো এই বাবুটো একদম আছে। কি কয়? বাবা মাৰ্কেট। বাবা হ'লচেল মাৰ্কেট এখন আছে, সাধনা ফাৰ্মাচী কাষত। একেবাৰে লাষ্টত, একেবাৰে লাষ্টত। একেবাৰে লাষ্টৰ দোকান। ঠিক আছে। Thank you. আহিবা। Okay. Supak ajjoko dora supak appíng kono mulai kang, aro dokké bong, bongap guna bikang, mane lomsul man lotot appíng kono mulai dong. Supak ngolu fried rice dong, ngolu chicken fried rice. Kono mulai kang, supak dokpa po rokka bojar mota gum, nolum tongkam ipa. Kapur kani. Yapo Lakhimpur gébomnam légangé, gasat sat kamao, édémpila génam légangé olop Lakhimpur gébomna lébomdung. Odokké appíng ludung, Lakhimpur ríksulai, odokké supak dopopé. Fast food. Ajjoko kono sai dupagi pomna, ngolumpé doku lagi. So, dopopé. Town sok kama rai kabo, supak gíkubo. Bazar sozar motakbong. Odokké okom gíkubong. Ajjoko dora sutak bosin. चलो, शुरू करते हैं। शुरू करते हैं हमारे जर्नी घर में। अभी जाएगा। रुको। Silo video sékolo pobong, bojar sar motakbong, supak ngolu ukum gíkubong, podong sin odung, omna dukung gop lagi, ukum gop. Odokké appíng indak ba, Daram Angging bukin channel dung, appíng subscribe bilangka, odokké ngokké notun channel lagi, appíng subscribe bilangka, odokké support bideka, odomin motivate parak. Okkom duna. Bík channel sé appíng subscribe bilangka. Millywood Vlog. Isang dung, appíng support bilangka jate je aina lédíko video bila doko. So, silo video sé golo pobong. Tata, bye bye. Mising réngam, iroi.